Геттара чӀоагӀа, дий хьона, шо морг, шо кхо саг хьалха йоацаш, геттара дика хургдар яхаш, хьаставалар. Юнус-Бек, тхо, дий хьона, укх парламенте Ӏохайша да, цу гӀож вар хьо. Хьога хӀама ца оалаш, хьо шоаш гӀалат мо дача хана. Е тхоай дале а, деце а, дий хьона, тхо дош ца хетаргдар хьа из. Е Ӏаьдала закон ца ховргдар хьа из. Мишта вахар хьо, дий хьона? Хьачувена укхаза тхога, дий хьона, объяснить даь, тхо бане долхаш мо бехк далара, хьажа даьхка мичад тхо? Ӏаьдала закона, дий хьона, хьахержа, Ӏаьдало ахча телаш да, ма дий тхо депутаташ да яхаш. Но геттара чӀоагӀа тӀатаӀа къамаьл хилар. Аз, дий хьона, сай безам бар хьадергда ала гӀерташ дар цун къамаьл. Со, ну, ший безам бар-м Сталина даь дац, е цул хьалха боккха волча паччахьа даь дац. Царга ца дайтача де йиш яц цар, хьа йиш яц цар ца дайтача. Диъ поколени правительства Ингушетии ягор чакхваьннав со, царца уллув, дий хьона, укх гӀалгӀай къаман ваьлла ваьннав, дий хьона, дӀа фанех де, хьанех хьатӀавеча, цигача цхьаькха хургда оалаш, манех дар хьатӀавеча цхьаькха хургда оалаш, тӀаккха нохчий бараш хувцалуш паччахьаш. ТӀаккха гӀазкхий хьатӀабаьхкача, гӀазкхаша дӀа хӀирашта барт а бахий, цхьацца наӀара кусок йоаккхаш, хӀирашкахьара кусок йоаккхаш, иштта хьадоагӀа вай яхаш. Аз тахан гӀалгӀа паччахь а вена, геттара, дий хьона, герой а волаш, доккха хӀама гӀаддаха, деррига адам гӀаддаха ма дий яхаш, тхо хьона тӀехьа ма лелий, дий хьона. Ӏа яхар хьадеш. Мишта да хьа ер, дий хьона, тахан, дий хьона, хьо беррига мохк дӀабенна ма хьувзий, дий хьона. Основной бар тахан, дий хьона, соцаме безача хана дӀабенна. Мишта да ер? Мишта даьд Ӏа ер? Йист ца хулаш хьаатта, дий хьона, дӀаараваьлар. ТӀаккха, ну, сона хац, Даьла тӀавоагӀаш вола саг, дий хьона, укх мехка, дий хьона, хьайоахаш, кусокаш, дий хьона, 20 тысяч гектаров, 40 тысяч гектаров яхаш, дош ца хетташ, дий хьона, лаьттара дӀателаш, дегӀа даддий вай яхаш. Даддац вай дегӀа. ТӀаккха тахан, дий хьона, вож хьаде йиш йолаш дола хӀама, фуд вайна кхоачаш доацар? Ӏаьдал дац вай, е, дий хьона, здоровье яц вай. Вай урмал латтар, дий хьона, кагий нах ма бий, дий хьона, хьо эггара зӀамагӀа волаш. Кхоана хьакхувш латташ, тӀехьенна ца дуташ, е гӀулакх тахан дӀачакхдаккха деза вай аьнна, дӀадоладаьннад тхо, дий хьона. Цо хӀанз яхе, дий хьона, тхоай де дезар хьадеш. Дала раьза хилва шоана, Дала сий долда шун. Дала эш ма долда шун, ма долда, бакина, шун ма долда. Дала эш ма долда шун, васхана. Сейт-Салам! Ва Сейт-Салам! Сейт-Салам! Ва Сейт-Салам! ХьатӀа бакъдар дале, Даьла раьза хилва.